Cách xong phía rô viên nẹ xa bộ đầm miên nâng niêng xong văn sốt đần ní nóng chân nam mùi bọn pra mô rô học sắp bàm pì. ប្រភពនៃកិច្ចសម្ភារគឺជាសំណៅឯកសារអត្ថបទដែលបានចុះផ្សាយនៅក្នុងទំព័រកាសែតរាជសង្គមចេញផ្សាយក្នុងនេតិជួបជាមួយតារាភាពយន្តខ្មែរក្នុងខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ1965ក្នុងពេលនេះក្រុមព្រះសូរិយាសូមយកអត្ថបទកិច្ចសម្ភារនេះមកផលិតជាឯកសារសម្លេងដោយគោរពតាមសំណៅឯកសារទាំងស្រុងមានវីរៈវារនីសម្ដែងជាតួអ្នកសារព័ត៌មានរាជសង្គម nâng niêng hình sợi tốt xâm đánh chỉ tu niêng xong văn sô đần nì. ក៏នថ្ងៃនេះមានសេចក្តីរំភើបបើកឱកាសជូនមិត្តអ្នកស្ដាប់ជួបជាមួយនឹងតារាឯកភាពយន្តខ្មែរដ៏ល្បីឈ្មោះមួយរូបហើយមានរូបសម្ផស្សល្អណាស់ចរិយាមារយាទសុភាពរាបសារបើជាតារាឯកដ៏មានកិត្យានុភាពនៅក្នុងប្រទេសយើងក្នុងការសម្ដែងខ្សែភាពយន្តរបស់ជាតិគឺនាងកញ្ញាសំវណ្ណសូដានីជំរាបសួរអ្នកនាង จ้าจะมีตัวเจตบงขยมจังสูเนียงถาเนียงโจสมดายตัวสลปะเพียบยนต์ตั้งปีอายุประมาณให้กันเนาะเนียงเห็นในขนมสลานาได้จ้าขยมโจสมดายสายเพียบยนต์ตั้งปีขยมอายุดับประมาณชั่นนำมาเลยเป็นนู้ขยมในเรียนในถนัดตีปีตำเนบเจียนในวิเชียร์ไล่ประสีสวรรค์จนเนียงโจสมดายตัวเจตดาราเพียบยนต์ตั้งปีชั่นนำนาได้ จ้าขยมโจสมดายสายเพียบยนต์มนดำบงเกบังอ้อคือในขนมชั่นนำมาป้อนประมาณบุญร้อยหกสิบบุญบ่าอิงจังเนียงบานโจบ่มร้าขนมวิสัยศิลปะเพียบยนต์ใบชั่นนำหายเนียงมีกูบ่มนองอย่างดึงมาได้คละได้โจสมดายจิตตัวขนมสายเพียบยนต์นี้บ่า จ้าขยมเมียนโกบ่มนองแต่มวยคือดำใบบ่มร้าศิลปะเพียบยนต์ขนมระเวียงใบชั่นนำหายนี้ตาเนียงบานบรรตอการศึกษาเรียนสูตร ឬក៏ឈប់ដើម្បីសម្ដែងជាតួភាពយន្តដែរបាទចារីឯការសិក្សារបស់ខ្ញុំសប្ដាហ៍ថ្ងៃនេះកំពុងតែបន្តទៅមុខជានិច្ចចាអូបាទអញ្ចឹងសប្ដាហ៍ថ្ងៃនេះនាងហ៊ាននៅសាលាណាដែរចាសប្ដាហ៍ថ្ងៃនេះខ្ញុំហ៊ាននៅមហាវិទ្យាល័យក៏រុកសលភ្នំពេញចាអូអញ្ចឹងបើសប្ដាហ៍ថ្ងៃនាងជាប់ក្នុងការសិក្សាផងតានាងមានពេលឯណានឹងទៅថតខ្សែភាពយន្តឲ្យគេដែរ จ้าขยมเมมเป้บำราศิลปะเพียบยนต์นี้เนื้อเปน่าได้ขยมชบสำระปีกาศึกษาสัปไทยนี้เนียงสำแดงตัวขนมสายเพียบยนต์บานประมาณเหืองหายบ้าจ้าบานแต่งอ้อดับปีเรืองหายโอ้บานดับปีเรืองเตอหายเรื่องนาคลาดเนียงบานสำแดงหายเป็นจัดจึงเกได้จ้าเรื่องประมาณได้ขยมบานสำแดงสัตย์ใจจิตติเป็นจัดบอกขยมโดยเจเรืองสุพานเรื่องการเกตเรื่องนึกเคินเจเนก เรื่องกูกรรมเตบองเรื่องบดายขยมเรื่องกําห้อแนนาเรื่องการนาปการิกเรื่องจิตสตรีหนึ่งเรื่องสวรรค์หนองจบสับไงนี้เนียงบานทอดสายเพียบยนต์บรรตอติดเตบ้าจ้าสับไงนี้ขยมกําปงแต่ทอดใบเหลืองเตียนเรื่องเอาไว้คละ
hơi bình chăng được bên nào đấy chả rương bà chăng cổ rốt rương sụp bân thị đá nâng rương xa này hà sọc trài hướng đang nâng nâng chạp bình chăng nơi khôn ông chạp chạp ni ồ bà ta niên ở miên bầm non trong sống đài xa lập bạp hiệp dân ní rồi hốt rưu dàng nào đấy chả khá nhóm nâng bình to ca sống đài xa lập bạp hiệp dân ní rồi hốt đó khá nhóm chạch cho ri chả chốt bà niên chạch tư niên trong sống đài dịch tu ở vậy đấy chả tam kê đầm rư ôi lên tu ở vậy cứ khá nhóm xúc chất sống đài đây chốt đó bên niên chanh bì xà lá tự bằng hạt sơ nơi ti chất cái đây rư chẳng ai cái đấy ta niên miên bê ở ná nên tự thọt xài phiếp dôn ai kê đái cha nợ bê nú bà sân chìa khá nhóm miên bê tùm nê nơi krau bì kạch ca sơ khá nhóm sọc chật tai bòm rao xà lập bạc phá này nì chìa đò rạm tu khá nhóm nơi chẳng ai có đào ý khá nông ca xâm đánh xà lập bạc phiếp dôn ní ta niên bàn tự tu ca ọp rùm phá này xà lập bạc phiếp dôn nơi xà lá nà đài rử tế khi nhóm mình đã bàn cho riêng phần này sẽ là bạc phiếp dân này nơi sẽ là nà tê cứ khi nhóm miên cùng nịch phô chân bị khuôn anh khá là nâng vô tam ca đặc nôm rồi bó nẹ đặc nôm rương phong cho niên cho chất xâm đánh chỉ tu ở vậy khá là cha khi nhóm cho chất xâm đánh tu nà đại sập hiếp liên nâng cùng sọt chế đàm ba nợ niên cho chất xâm đánh chỉ tu sập hiếp cho ở xâm liệp bằng phía ta nợ niên cho chất giang mạch đá cha nợ bên nú sạch tài lơ lột chàng vàng phiệp dồn tai bơ tam chất khá nhóm cư nị dung tai xâm liệt bóng bẹt nà đài mình chào chai hô hạt bệnh đôi chia xâm liệt bóng bẹt khám ai dường khá nông ca xâm đánh tua khá nông sai phiệp dồn nì mũi ta niên cho chất tự thọt nơi cả lại nà khá cha khá nhóm cho chất tự thọt cả lại nà đài miên xâm mất ồ bà nè niên cho chất đầm bón xâm mất cho hai đấy ban trên nền châu chất đầm bon sầm một chân bàn cha bị protein gần lại nô miếng cho là cá san trợ che ăn vừa ao sọc cà phê rồi bọc nhom bàn sôi hai nhom châu chất hai tật na ô bàn nền nướng châu chất hai tật thèm tiệt bàn ta nền nướng sầm đai nhờ chị đã ra ai sắp ngày ní ta miếng cúp bầm nón chọn từ tiết na protein na tí cha khi nhóm chọn từ tổ sản nơi bờ tê bà răng nâng bờ tê chụp bồn nà có bàn tay khi nhóm nơi khóa thôn thiên sống chôn bộ ở nền niên bàn ở từ tiết sản bờ tê tầng pi ní nâng nông pi chạp chạp hay cho nền niên ở trong từ tiết sản bờ tê tầng pi ní nằm bay nông cụ nó ở vậy đấy cha cứ khi nhóm chọn từ khơi nhau chụp ba nâng phân nệ nơi ca lụt loa phân này sẽ lập bạc phiệp dân rộp bó bờ tê kê khi nhóm bán sẵn kết khuyên thà, ca xâm đá anh cây vì ca chỉ đã ra ai gặp bỏ niếng sắp thằng ngày ní. Miền ca xâm rùm lọ bà xa hài. Hai cháu ở xâm hẹp, chồng nét đăng lưu phân hạch xa lập bạc ní. Ta niếng trong bàn to chồng nét đăng phân hạch phiếp dân ní to từ tiết đại được tế. Cha ca xâm đá anh tùa rộp bỏ khi nhóm sắp thằng ngày ní nơi mình toàn bàn lọ cục đọc nó tê. Tai bờ nơi bà tê dương ní, miền bạc xà la. Sở lập bạc phiếp dân này khá nhóm nâng cho riêng đồng bấy kẹp dốt lùm ôn sở lập bạc phần này đi ôi bàn rất tay bà xa là cái bị phía xa chết ta sắp ngay ní niêng chai phía xa vậy khá đấy chà khá nhóm chai phía xa bà răng ông lê nâng chờ bôn tịch tuôn ồ bà cho niêng chai chi riêng ai được tế chà khá nhóm chai chi riêng khá đai bàn tay mình bị rùa bà màn tê nếu bê xâm rã bị ca sắc xa nâng ca thọt xài phiếp dân ta niêng cho kết vừa ở vầy khá nơi khá nông bà tiếng bà cha khá nhóm em bê tầm nế ca bị sắc xa nâng thọt xài phiếp dân khá nhóm nơi bà tiếng cho chất mơ xịp phứ nâng cu rụp lên ồ bà cho nâng niêng cho chất châm sát ai được tế cha khá nhóm cho chất nâng châm sát châm mà xong ọc quân niêng xong văn sự ní chá lạc đại bán bà đọc bọt xâm phía chi bị sai chun ở xa bò đầm miên đi sang cung nì dương xong chun bò ở niêng miên sọc phiếp lõ nâng bán chúc chây cực ca nghe tặng ọ Thank you.
bên liền nhưng mà chắc vô đằng ngoài thay lời na hai anh mình bè mẹ mà chắc đòi tiền vô đằng ngoài mà thay bên liền hỏi nhưng mà chắc sẽ bị chết chân hai ai chôn hơi chọc to mà bong chẳng ọc mi mơ khi nhầm mơ thằng ngày ní khi nhầm sẽ liệp đẹp sợ ạt tí thì mình chọc sợ ạt má miền ai chùm lấy xây chùm ngắm tí trời mẹ mình chả ai ai chùm ao con trời niên miền ca ấy bóng bao tê trời niên riêng tay cơ xa nơi ở trên hai trời mẹ ngay đi khi mình tay tí nhưng trong mẹ ai ní công lịch tập bạc ta là ổ miền thân ổ đôi chìm lấy ruột mì lì bàn tay ở khi mình riêng trong lòng ổ cả là bắt tung chùm phong ná trời mẹ mình chả anh từng tí mời cầm đò bên nhìn cho nó chà mình bay tên mình bọn tình ốc nè ai tới ban để mẹ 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 chà ơ nè cầm lịch dọc tình ốc tàl hát bà đà cà lạp của tôi mà cú phong để mẹ kìa mình ta nè lòng cầm hình tình ốc cho nó chờ biên là đứng em ăn thông thái nè mà ta mà dư miền rừng em á này xưa rồi mãi bạn tự ốc những ngày đi đôi chân tôi sợ bài sớ rồi mà mình chạm một tí bạn mà ngày mới bài chứ khi mà đi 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 hả bạn thương tôi chỉ thua mà đa tự vĩnh chân mềm hai tình yên đây là ngôi kiên chân chân ba tháng ngày nào muối nhưng khi liệt chân bị bon tới táo bon từng ốc nia đất tê bà mẹ bà niếng miền bà rì xa văn này phái nà nhưng mà chắc từng ốc nia đô sạp đô ruột cho mùi bà niếng hơi tụi bây bà niếng đại diện tại nà có khi mà chắc từng ốc nia tam từng hai bà niếng đai bốc nia chạy tay nhưng đôi chì phái nà bà niên rồi bà ca dịp bố lắm xong xa chiên tụng mê mà cha nhầm trời tên này chăm thằng ai lịch tên liên chăm mê rô lực nực mà nì rùi bì cài kì mình mệt rồi bay bông khăn cửa sân này hả rồi bì áo ra chạc ồn ra nghiêng mình ấy đi tốc ạc nhìn xa bà mặt tạch sân bằng tạch tiếp cưng tạch bàn thù bình tĩnh
bong mình tập bài cài dịp bồi hơi cặp tôi bong tặng ốc nia tận ốc tôi bình cho tên nia mà chắc mình bạch đi bình sắp bà mày Thế mẹ đồn chật ơi. Bà mà chán nẹ mình mê ta chanh mà chua mà khiêm tế. Khiêm xông bà đám tơ mà chán nẹ phong thà. Xông tốc sắp ai đã ọc đặc lần bà ca. Ôi mẹ xa khiêm. Bàn phần lại. Như môi phong. Cho mấy con nẹ nơi im im đòn nà tiếng. Mấy con nẹ mình prom. Xa xong cho môi khiêm phong. Ta. Xe cho ọc không khiêm nà tơ rồi. Mà cho, bà nẹ sọ ọc bơm khiêm hai. Khiêm rôn có khuyên làm lại ở vầy đá. Dù bà ỏi sắp vinh tơ bà xa chi. Ông chung mình ai dâng miên tư thế hả mày có tâm lẽ đâu mà đại mà đại anh chung cần hơn thua khi nữa ta tất cả mà nâng tư tư chấp chấp sai mình chấp chấp Mẹ.
mẹ khi nhầm hai. Đi tất chế xin làm bà hoa xoạp mẹ đã bắt nhầm. Ta bà ông chiên tật tỷ đa. Bà xoạp mẹ. Mẹ cha ơn ơi. Bà ông chơi chập dạng na tỷ. Bà xoạp mẹ. ជូលនាងយកព្រះទម្រង់នេះនាងព្រះទម្រង់នឹងទៅបែកជាបានហើយរូបមួយយើងប្រសាទវិញចុះកុំឲ្យបិតាលោករោគរូបមួយទៀតជូលយាងទៅតាមផ្លូវនេះចុះនាងនឹងបានឃើញដើមសម្បកឈើនោះហើយដែលជាអស់ប្រាប់ជួយស្រោចស្រង់ព្រះស្វាមីនាង
ជាព្រះមហាករុណាធិគុណដល់លោកមហាប្រគុណម្ចាស់ ជូនតា Thank you.